Muito, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Tudo cabo-verdianos spadjadu na tudo kantu do mundo. N sta li nes momentu li, nhos para li, N sta li nes momentu li, ta ben faze un live preokupanti i ku soluson pa pa kel organizason o instituison ki txoma IGEI. N ta kridita ki ta ser muitu inpurtanti es live li purki nu sta traze soluson. Nu ta pidi pa prizidenti o konselhu administrativu di IGEI o riprizentanti másimu di es instituison pa nhos faze kon ki es live li txiga na es. IGEI é un instituison di fiskalizason i di kontrolus di produtus alimentaris na Kabu Verdi. Nton, el ten un trabadju ki el ta faze, ki é un trabadju di saúdi públika. Kel-li ki é se funson. El ka ta faze ninhun otu trabadju ki é ka propriamenti baziadu na kel-li. Agora, nes post li, se la IGEI debe manda investiga kuza ki galinha, kuze ki galinha sa ta kume, sa ta dadu, ki ovu sta sima buraxa. Anos nu ka sta li, Sividiaspra ka sta li pa kondena ningen. Sividiaspra sta li pa ben di nos kumunidadi. Pur isu ki N sta li, djentis, ta faze es live, ta pidi pa kada un di nhos konpartilha purki é nos família ki sta na Kabu Verdi ki sa ta konsumi kes produtu la. Ki ta móre é ka kes algen ki sa bende-l nau. Ki ta móre é nos primus, nos tiu, nos subrinhu, nos kunhisidu, nos irmon. É es ki ta sufri ku el. É nos família, nos imigranti. Óra ki família sta duenti, na Kabu Verdi ka ten kondisons di, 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 ka ten dinheru, ka ten suguru pa algen duenti. Ka si, é nos ki é suguru di família. Abo, si algen duense, ki ta meste ten 20, 30 kontu, na undi ki el ta sai ku dinheru? É nos ki ta responsabiliza. Nu ten dos faktor li sin. Nu ten un faktor ki é nos família sentimental, ki nu ta xinti dor, pena, tristeza, sufrimentu, nu ta fika mesmu ka sabi ku nos família duenti, ma dispôs é nos ki ten ki paga pa midikamentu di nos família. Nu ten mas un ki é finanseira. É un koiza priokupanti. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos, nhos konpartilha es live li, nhos da botardi, nhos ba ta entra, nhos da botardi, nhos ba ta entra, gentis, purki es sa ta korta live, ma live sa ta odja un montanha di algen. Kel númeru ki nhos sa ta odja li é ka real, é un, é un númeru fanta, di fantazia, é un númeru fantasma. Kel númeru ki nhos sa ta odja li é ka kel, purki tudu algen sa ta odja live, es sa ta filtra númeru di algen pa nhos pensa ma sta poku algen. Pur isu N ta fla nhos, kuantu más nhos kontribui, kuantu más nhos kolabora, kuantu más nhos konpartilha, kuantu más nhos tag nómi di nhos kulégas, purki é nos família ki sta na Kabu Verdi, ami N ka sta li, ami N ka Jizus nau. Nun di nos nu ka sta ben salva, ó Deus djuda família si sta ta kume buraxu, ó Deus djuda nha família na Kabu Verdi si sta ta bebe sumu falsu, sumu ki é ka sumu, ó Deus si sta ta kume arroz di plástiku. Nton, nu para li. Nton, nu sta ta ben fala tanben ku soluson, nu ta mostra priokupason ki nu tene, ki ami N tene nes mumentu, purki algen di Kabu Verdi ka sta ta mutu priokupa. Kel post li foi fetu di algen ki dja odja es situason i sta kumentariu la, kumentariu sta fla sin, Jose Tavares Silva, la di Djermai, Jose da Dóia ki é un artista. E fla e kunpra ovu, é preokupanti, e kunpra ovu, e fervi ovu, ovu sta so agu di dentu. Sta algen tanben, nhos para di N odja si, purki es mexe na kuza. Sta algen tanben, sta algen tanben ki fla e kunpra i aros di plástiku ka ta kuzinha. Abo modi ki abo bu ta ba faze un konpra ku bu dinheru, dinheru ka sta, vida sta difísil, produtu tudu dja subi. Agora, ovo di plástiku dja subi, ovo di, i, i arroz di plástiku dja subi, sumus, ke ka sumus, ke ka nada, ku ka sabe nen kuzê ku sa ta bebe, dja subi. É ka só kela, pamodi kes leiti pastorizadu, será ke leiti dretu? Abo dja kel-li bu ta poi tudu en kauza saúdi públika alimentar di Kabu Verdi. Purki un algen ki ta mora na Maio, un algen ki ta mora na Fogu, un algen ki ta mora na Brava, un algen ki ta mora na São Nicolau, un algen, kes algen ki ta mora na interior, es koitadu des, es otu nen lé ka sabe. Ka ten leiba na produtus alimentar pa bu sabe kualidadi di produtu, kantu asukra e ten, kantu kloru e ten, kantu i kantu sódiu e ten. Kantu tudu kes produtus ki ta fazedu un, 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 un produtu alimentar, el ten kes konpozison ki ta podu nel. Nton, modi ki nu ta tene ovu ki é ka ovu ta bendedu na partilera? I populason, nhos odja, txeu algen sa móre na Kabu Verdi. Txeu algen sa, sa ta móre en tudu dia. Algen ka ta sabe pamodi ki algen sa móre. Ô algen sa ta ngana se kabésa pamodi ka sabe ma kuzê ki sa ta mata povu di Kabu Verdi. Jovens tudu sa ta móre di ataki di kurason, infartus. Ningen ka sa papia. Ti na Mérka móre tanbê, ningen ka krê papia kel asuntu li. Ora ki koisa sa spludi, pamodi un é ti algen, N odja un minina fla sin, Oi, pamodi nho sa deta ku txeu mudjer? Ki dia ki mudjer ta faze algen? Ki dia ki un kanbadas di lokura propi. Dja N di kabuverdianu, kabuverdianu é mau pa se propi kabesa. Abo modi ki ta ten un ovu ki é ka ovu, aros ki é ka aros, algen dja prova, dja fazedu live, dja kuza. Kuze ki ta kontise? Kel-li ki N kre ben papia pa tudu kabuverdianu. Nhos konpartilha, djentis, nhos konpartilha tudu, nhos konpartilha pa tudu pájina di Facebook. Nhos konpartilha pamodi es kazu li dja torna priokupanti y é un kazu ki sa ta distrui família kabuverdianu. Nhos sa ta obi? É un kazu priokupanti ki sa distrui família y sa mata povu di Kabu Verdi. Povu ku fomi ta kume tenpu di porke preokupason di kumida di kualidadi. Nau, oh Ambrosina, si bu família sa ta kume ovu di plástiku bu ta kontenti, si sa kume ros di plástiku bu sa kontenti, si sa bebe sumu di venenu ku nu ka sabe kuze bu ta kontenti, bu ka ta fika kontenti. É pur isu ki anos nu sta li ta faze Live na CV Diáspora preokupadu ku saúdi públika di Kabu Verdi. Koiza más inpurtanti na un ser umanu é saúdi. Purki é saúdi ki ta ki ta mante-u ku vida. Abo si bu ka ten saúdi, bu ta móre. Si bu ka ten saúdi, bu ta sta dibaxu di medikamentu i bu ka ta pode produzi tudu kel ki bu pode produzi. Si bu tene prubléma di saúdi, signifika ki kel família interu ta sufri kel. Sin, dja N lé, dja N, dja N intende kuzê ki bu fla, dja N intende. Povu ku fómi ka ta preokupa ku kualidadi di kumida. Dja N intende kuzê ki bu fla. Mi N fla-u di u ki anos nu pode faze. Kel-li ki N kris fla-u. Dja N intende ben. Dja N lé bu mensajen, se el é kriolu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu preokupa ku es asuntu li ki i gei pa faze un, un prugrama na tilivizon, un prugrama tilivizivu na undi ki ta pasa 15 en 15 dia ô tudu semana, un vês pa semana, sobri prubléma di saúdi públika i alimentar di Kabu Verdi. Ô nton, será ki sa ta promovedu morti na Kabu, na nos populason? Será ki os responsáveis inda ka odja? Ami si ami na nha kaza, ki nha fidju, nhos odja, ki nha fidjus sa ta kume un produtu sa da diareia, sa ta ba ospital. Ami, dja es kume un, un dja kume, dja da diareia, dja ba ospital. Kel otu dja ben dja kume mesmu kumida, dja ba ospital. Kuzê ki N ta faze? Ami komu un pai, N ta investiga e kuzê ki sa ta faze-l li dispôs kel kumida dja ka ten pra nha kaza más. Nton é kel-li ki debe kontise na Kabu Verdi. É ka tra i i gei ka pode tra produtu di partilera. I gei debe fitxa kel loja ô istoa ke loja ô kel dipartamentu di kumérsiu ki tene kel produtu la. Abo é ka un produtu ki bu ta tra. Loja ten ki ser fitxadu. Na Mérka. Si N kunpra un ovu ô arroz di plástiku ki N prova pamodi é di plástiku. Primeru koza ki ta fazedu, ki N poi nomi di kel loja ki sta bende kel produtu, sin ki N post na Facebook ô N txoma instituison responsável ki é FDA, ki é Food Food Disease Administration, logu automátikamenti kel óra na mumentu es ta diriji pa kel loja y es ta ben odja kel produtu ki ami N faze. Kuzê ki es ta faze? Kel loja dja ta ser fitxadu kel óra. Ta ba fazedu invistigason, ta ba odjadu tudu di undi ki produtu ben. É ka sô loja ki sta en kiston li. Di undi ki kes ovu ku arôs falsu sta ta ben? Purki sinon es sta ta ser distribuídu dentu di Kabu Verdi pa tudu kantu y saúdi públika ta fika en kauza. Hã? Não, e Ambrosina Barbosa, na Kabu Verdi e fiskalizason na Kabu Verdi é un prubléma. Prisizadu, ami N ka sabe mó ki es ta funsiona, mas na nha pontu di vista, es debe tinha un trabadju ku muitu más inpurtanti, purki kumida é koza más inpurtanti pa un ser umanu. Abo kumida é agua, é produtu más inpurtanti ki ten pa bu vive. Pamodi si bu ka bebe bu ta móre, si bu ka kume bu ta móre. Nton, kumida debe dadu prioridadi más di ki kokaína. Más di ki pedra, más di ki eroína, más di ki tudu kuza. Pamodi kumida, óra ki entra, el ta ser distribuídu pa tudu kantu déntu di Kabu Verdi. I óra ki txiga na tudu kantu déntu di Kabu Verdi, el ta mata mai, el ta mata pai, el ta mata avó, el ta mata fidju, el ta mata tudu, purki ten un ten duénsas ki é prolongadu derivadu a ifeitu di kel kumida. Abo bu ka sabe ki produtu ki bu sa ta injeri. Bu sa ta odja un situason i es organizason ki é IGEI é responsável di es fiskalizason. Es es ba tra grogu, pamodi grogu ta produzidu na Kabu Verdi. Es rabida grogu, es faze filmajens, es faze tudu. Pamodi ki kes loja xinês, kes tudu kuza ki sa ta sa ta dadu, ka ta ka ta ba fazedu invistigason. Será ki ten un konpló ó ten un mon fitxadu di guvernu di guvernu xinês a Kabu Verdi pa kon ki ka faze es fiskalizason? Kel-li é un kiston tanbe. Será ki sa ta fitxadu odju pa povu móre? Hã? Djentis, nhos responde-m, purke kuze ki ta kontese? Kumida é koiza más isensial, kumida é agu é di kes kuza más isensial ki un ser umanu pode, un kalker ser vivu pode uza. Ka ten un ser vivu ki ta vive sen agu i sen kumida. Ten kel ki ta vive sô di agu, kazu di planta, má i ten minerais i tudu kes ingridientis ki ta bai na terenu. Mas ka ten ninhun animal, ka ten ninhun ser vivu ki ta vive sen agu i kumida. I abo si bu tene kumida kontaminadu, ja dja bu tene un prublema global dentru di Kabu Verdi. Purki no nu ka ten ospital en kondisons, ka sin? No ata odja jintis. Anos nu ka ten ospital en kondisons. Anos nu ka ten ospital, anos nu ka ten anbulansia, anos nu ka ten midikamentus, anos nu ka tene teknolojia, anos nu ka tene un monti Hospital di Cabo Verde nu sabe, nu tene, ta falta kama, ta falta maka, ta falta seringa, ta falta antibióticos, ta falta di tudo dentro di nos, di nos hospital. Nton nu ten un problema ki é grave, ki é problema di saúde. Ten algen ki ta morre na Mai, ou na Fogo, ou na Brava, pamodi ka ten meio di transporte pa socorre-l. Agora nhos imagina kumida go intoxikadu, un kumida falsu. I algen dja prova ki es skrebe li si di kazu di Jorge Tavares Silva fla ki e kunpra ovu e fervi ovu ovu sta so agua pa dentu. Abo algen inda ta skrebe ta prova dja sai na Facebook ali na li ku retratu ku prova CJ i o Polícia Judiciária ta kore tras di kokaína, ka ta kore tras di kela, bo kela é pior di ki kokaína, bo kokaína, kokaína ki sa ta entra Cabo Verde, ki sa ta konsumidu, tudu algen sa ta konsumi kokaína normal, bo kokaína sa ta, sa, sa, kokaína sa ponta pé dentru di Cabo Verde, droga dentru di Cabo Verde, álcool sa ponta pé. Agora imagina, kela é un investigason ki Polícia Judiciária podeba trabadjaba nel. di alimentason públika é koiza más inpurtanti na un sosiedadi. Nhos imajina kantu algen. ki móre di alimentason na Kabu Verdi, má ka ten otópsia, ka ten nada pa splika-l pamodi ki kel algen móre. Ker dizer, algen ta obi pa li, ta sai pa li. Dispôs, ta ben txoradu na Facebook, oh, Deus da-l kantu na glória. Deus ka ta da un povu kantu na glória si kel povu ka sta vive ku Deus. Po, Deus ka ta ka ta el kel ki nu faze na téra é kel ki nu ta bai kel pa eternidadi na nos alma. Abo tudu koisa ki nu faze, Deus ka sa ta ba muda-u dispôs di morti, nau. É nos ki ta muda nos postura ku aripendimentus, ku ku atitudis koretus, kondigna, pa kon ki nu ser, nu pidi perdon pa kon ki nu ser salvu. Mas, abo ora ki algen dja móre, un disgrasiadu, un algen ki ta bende ovu falsu, ta bende sumu falsu, algen tudu, bu ta obi algen ta bebe mo bibida ki sta na Kabu Verdi. Maiorias di bibidas ki sta na Kabu Verdi, ki é whisky di 5 anu, 7 anu, 12 anu, 15 anu, kes vodka, koracha, mi ka sei kes bibida li mo ki txoma, serveja, maioria é só falsu, sigaru. Nton, anos nu tene un prublema ki sa ta ben spludi ja, ki é saúdi públika, ki sta en kiston. Purki sabendu ki nu ka ten kondisons di saúdi, Ministériu di Saúdi ka ten kondisons. Fazedu un orsamentu di saúdi, na saúdi, nhos sabe kantu pursentu ki foi di orsamentu? Nhos ba odja. Pa viajens di guvernanti txiga kuazi 1 milhon di kontu. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? 800 i tal mil kontu. Ah, 10 un milhon nau. I 10, kuazi 10 milhon di kontu. Nau, kuazi 10 milhon di dóla. Kuazi 10 milhon di dóla. 800 i tal mil kontu sô pa pulítikus di viajen. Saúdi ta ba dadu ménus di kredu. Saúdi ka txiga nen 3 milhon di, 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 di dóla. 300 mil kontu. Kel-li é pa nhos odja un situason ki sa ta vivedu ki é real. I abo kes refrijiranti, ali di mostra pa pega si, ne? Refrijirantis ki sa ta konsumidu na Kabu Verdi é so venenu. I tudu algen sabe, ningen é ka ignoranti, tudu algen sa ta odja live di tudu algen sabe di kuzê ki sta kontise. Nu ta ben ten mininus ku prubléma di diabeti, nu ta ben ten mininus ku prubléma di stômagu, nu ta ben ten mininus ku kánser na fígadu, na, na pânkria, na tudu kes lugaris ki nu ta, nos órgãus, purki alimentu i, i alimentu ki sta ta konsumidu é un alimentu tóksiku. Modi ki un país nes situason sa pensa na futuru? Abo si kumida ki é bazi strutural di un povu é alimentason i agua. Pa houve sedentarizason di u ser umanu, di u, na, kel-li na antigi, na, na primitivu, omen odja ke pode produzi kumida, ki é agrikultura, kriason di gadu i e mora na banda di rius, di kes grandis rius i lagu, purki sen agua bu ka ta vive, sen agua bu ka ta faze agrikultura i tanbe sen bu prende faze agrikultura, bu alimentason, bu ta serba nómada, bu ta kontinua ta anda. Nton anos en plenu séklu 21, es li ta kontese, tilivizon di Kabu Verdi, jornal, tudu algen sabe kuzê ki sta kontese. Ami na Mérka N sabe di Kabu Verdi pa algen dentu di Kabu Verdi risponsável ka ta toma midida. Mi ki ta faze live. Kual é prugrama ki tilivizons di Kabu Verdi sa ta da? Tilivizons di Kabu Verdi sta na xuxadera. Tilivizon di Kabu Verdi é pa da prugramas di kumunikason sosial. Kumunikason sosial so un prublema, ten ki fazedu prugrama pa konbati es situason. Un kanpanha na undi ki ta idukadu povu, purki povu di Kabu Verdi é un povu ignoranti. Intelektuais kabuverdianu é un intelektuais fora kaminhu. I es ta txoma Alex di dodu. U ki N sa ta papia li na un algen ki ten sensu, ki ten konsiensia di sabedoria, kuzê ki N sa ta papia, ki ten un, un rasiosinu lójiku. El ta fla, Nau, mos li sa papia retu. Abo si algen dja, dja, dja ben más di 30 algen ta mostra ovu falsu. Dja ben más di 30 algen dja mostra arroz di plástiku. Xinês sa ta, sa ta paka kumida dentu di loja. Ka sabedu é kuzê ki xinês sa ta poi na kumida. Sa mistura arroz ku monti porkaria ki é mo ku ta panha un arroz dretu, bu ta mistura-l ku arroz di plástiku bu ta bende pa povu kume. Será ki nos governanti ta ama nos povu di verdadi? Agora, ami u ki N ka ta ntende, u ki N ka ta ntende, kel-li é un krimi, kel-li é un krimi nasional. É ka Alex ki ta faze live ki nhos ta fla, oh, Alex sta na tribunal. Komu é admisível ami N ta lebadu a tribunal pamodi nhas live ki N ta faze, agora bo kumida ta mata povu, bu ka ta ka ta tomadu midida. É un koisa perpleksu i parapleksu, ka ten nen nomi di splika-l, paradox. Purki si nu analiza, ami vídiu é mensajens ki N ta tra, ami é un mensajeiru. Ami N ta kondenadu, ka ta kondenadu algen ki sa bende povu plástiku, sa bende sumu di koranti ku venenu, kel leti pastorizadu dja pastorizadu más di 20 bes. É ka kualidadi ki ten. I kabuverdianus, jovens, sa vira ta móre gósi atoa. Algen prontu, di palmanhan, di noti dja móre. Jóven ku saúdi. Algen jóven ku kánser, diabeti. Un povu perdidu, gentis. Un povu sen Deus ka ta ba pa frenti. Ami u ki N sa faze, N sa ta faze un trabadju edukativu. Agora, algen ta kondena-m pamodi N sa fala verdadi. Si a verdadi nos libertará, nton signifika ki ami N sa fala u ki é pa liberta-nu. Purki, komu é admisível ami komu primeiro-ministru, ou ministru di saúdi, ou ministru di koisa alimentar, ou di u ki for, ou di u ki for, N kalker ministru, ou prizidenti di kamara, ami si ami prizidenti di kamara di mai, ta txadu aros, nhos obi muitu ben, si ami prizidenti di kamara di mai, ta txadu un algen ta panha aros, ta leba aros di plástiku, e ta ba mostra-m la na kamara munisipal, Nhos obi mutu ben kuzê ki N sta fala ku nhos. Prizidenti di Kanbra ten direitu di kuida di se. É ka igei ki N ta ba txoma, nau. Primeru di tudu, ami komu un prizidenti di Kanbra, N ten autoridadi di txoma pulísia di fitxa kel lugar pa igei ba faze invistigason. Pa ba analizadu, ta fitxadu, ningen ka ta entra ku produtu, ningen ka ta sai ku produtu. Pa djobedu, purki se la na kel loja ki kunpradu, Ten ki sabedu si sta la di dentu mesmu, si sta otu produtu. Dja ten ki ba fiskalizadu midju, arroz, leti, farinha, sumu, serveja, e drops, xuinga. Ten ki ba fazedu tudu fiskalizason di tudu produtu purki dja el poi en kauza kredibilidadi di kel loja. I dispos, ora ki manda kansela kel loja pa fitxa. Kel loja ta fika suspensu. Ningen ka ta kunpra nada, ningen ka ta entra la, ningen ka ta sai di la. Si kre di xinês ô di ki for. Pulísia poi midida, tra tudu algen, tranka pórta i txoma igei ben invistiga produtu pur produtu, má sientifikamenti. Dispôs di ki apuradu a verdadi, Kuzê ki nu ta faze? Nu ta pode gó odja si é mintira ô é verdadi. Si é la ki el kunpra kel produtu, si el kunpra, si un algen kunpra arroz falsu na un lója, pamodi ten otu la di déntu, é ka sô kel un ki sta. Si algen kunpra sumu falsu, é la tanbê ki sta. Si kunpra serveja, whisky, tudu ki é falsu, ten ki sta otu la, pamodi é ka sô un kilu ki sta la. É ta ben na saku, é kuantidadi. I dipôs, más un otu kiston. Dja ta bai na dimenson di pulísia judisiáriu pa invistiga na undi ki kel produtu sta en kuantidadi ta bendedu pa otu loja. Purki si es sta na Mai, pamodi sta na Brava? Si es sta na Brava, pamodi sta na Santu Anton? Pamodi ta ser distribuídu pa Kabu Verdi interu. Koma nos é ilhas, óki bu distribuí-l é difísil di bu di bu di el sta konsentradu na un lugar. Purki nu ten prubléma di transpórti, bu sabe, povu sta preokupadu ku ka ten trabadju, mizéria, tudu kes prubléma, povu ka sa ta preokupa ku kel-la. Nton, nu tene un populason ta pasa un penúria alimentar. Kabu Verdi ka tene fómi, nau. Kabu Verdi tene produtus ki sa mata povu, ki é produtus alimentar ki é ka saudável, ki é falsus. I tudu algen sabe kel-li. Ken ki ka sabe kel-li? Gentis, nhos responde-m. Nhos responde-m sin. Nhos responde-m dedu pa altura. Ami, ago nhos ta fla-m si kenha ki da dedu pa altura pamodi dja ten konhisimentu di es notísia li. Ami N tevi es konhisimentu di es notísia li a muitu tenpu. Oji dja ben es kiston li. Tudu algen ki ten konhisimentu di es notísia da dedu pa altura. N kre odja kantu di nhos ki sabe pa notísia ki sai. Pa notísia. Mi sa ta fla notísia. N ka sa ta fla pamodi é real. Pa notísia. Nhos ka obi fladu pamodi sa bendedu arroz di plástiku? Djentis, si, si nhos ka obi, ka nhos da dedu pa altura. Si nhos obi, nhos da dedu pa altura. Tudu algen ki sta li. Ali mos ki kumenta li sin, Jorge Silva kumenta na kumentariu, Mi, sen mintira, N ferve ovu nha, na, N ferve ovu na kaska, ka kaska, dentru xeiu di agua i N bota na lixu. Odja, Jorge é un artista. Jorge Tavares é da dó, el é di mai. É nha família própi, precisamente. Kel el skrebe na un kumentáriu, mi N odja-l oji. Un algen na Kabu Verdi ta atxa un ovu di plástiku, el ta bota na lixu. Bu ten klaru pamodi es ka ten kabésa. Kabuverdianus i kabuverdianas, Jorge, N sa ta ben peza na bo gósi li. Abo bu studa, abo bu ta trabadja na asa, abo é un artista konsentualizadu na Kabu Verdi. Bu ten un nomi, bu ten un statutu na Kabu Verdi. Nhos ten ki para di vive nes mundu di ignoránsia. Ora ki bu atxa prósimu ovu, ka bu bota na lixu. Bu debe traze-l pa live, bu debe aprizenta pa kon ki tomadu midida. Pamodi si abo bu atxa-l, pamodi el sta pa otu algen. Abo bu ten konhisimentu, abo bu sabe lé, bu sabe skrebe, abo bu ten nomi na merkadu, abo, abo é un artista, bu ka faze livru dias di, di ku múzika, ku lansamentu di koisa. Please man, ka nhos pensa si, nhos ten ki leva nhos karáter. Abo bu ka pode atxa un arroz di plástiku pa bu bota na lixu. É ka lixu ki debe bai, debe bai pa laboratóriu pa ba fiskalizadu. Abo si bu atxa algen ta bende kokaína, da-u kokaína, kuzê bu ta faze? Polísia ku ta leba pa fla-l ma kel algen sta ta bende. Bu ka ta bota na lixu pa kel algen kontinua ta mata bu, bu jóven, bus amigus ô bus irmon ô bu família. Abo, si bu algen, si bo é un algen ki ta viola mininu, ok. Nhos obi mentalidadi kabuverdianu. Ami N sta pa nhos pa Jorge Tavares odja es vídiu li. Nhos imajina, abo bu ta oia un algen ta viola mininu, el é violador, el é un pidófilu, nton abo nton bu ta dexa pa la, kes é, dja, dja bu ignoral, ka? É ka si nau. Kel óra, mi si N sta la, N ta toma midida kel kel óra, N ta da-l ku sintini pou na mon. N ta kebra-l dos pé, e ka ta anda. Primeru di tudu, N ta kebra-l dos mon. Kel-la é klaru, gentis. Pamodi, si es ta ben fuji, ami N ka tene arma, mi N ka pulísia, N ka ten pistola, N tene pedra, algun kuza N ten ki para-l ki pa pulísia pega-l kel óra. Kuzê ki nos nu debe faze? Kabuverdianus i kabuverdiana, nhos é disgrasia di Kabu Verdi. Pamodi nho nhos ka sa faze un papel kondigamenti. Si na Merka, ki un algen odja-m, xa-m konta nhos un kuza. Un nha amigu ki sta li na Merka, e toma moku, e ba mixa na rua. Nhos ba ta odja se kabesa, se lokura. E sta moku, e ba mixa na rua. E sta dentu di kau ta bebe, e ben sai na rua pa mixa pamodi el e ka ten konta. Kantu e ba mixa, staba mininu na primeru andar. E txoma mininu, e mostra mininu se se pika, se material. Nhos sabe kuzê ki faze? Sta na Kabu Verdi, diportadu. Nen dukumentu e ka tene. Diportadu. Es panha-l kel óra. Sin ki e mostra mininu, mininus grita, txoma pai, txomadu pulísia, kel óra ben pegadu imigrason, poku dia sta na Kabu Verdi. Kabuverdianus i kabuverdiana, nhu nhos ka ten ninhun valor en termus di saúdi públika, en termus di direitu síviku. Kabuverdianu tudu é kontroladu pa governantis i pulítiku. Nau! É ka Kabu Verdi ka ta muda ku pulítiku i ku pulísia i ku tribunal. Kabu Verdi ta muda é ku nos tudu ta faze un trabadju kondignamenti sima N sa ta faze li. N sabe ki kes ignoranti, patétikus i algen ki ka ten rasiosinu ta fla, Mola ta da pa inpurtanti, mola sabe, ami N ka ta da pa inpurtanti nau. Ami é un kabuverdianu. Ami é un bu irmon ki ta luta pa Kabu Verdi. Algen ta fla, bai invisti na Kabu Verdi. Abo bai, abo ka investimentu ki sa konpo menti di Kabu Verdi. Kabuverdianus i kabuverdiana, transformason sta na menti. Un omi ki menti ka sta transformadu, e ka ta evolui. Un povu ki familia sta distruidu dentru di kaza, e ka ta evolui. Un povu ki kriansa ta nase ki ka ten pai, ka ten responsabilidadi, ka ten nada, kel povu ka ten futuru. Pamodi familia é pilar di sosiedadi. Agora, si familia sa ta ser intoksikadu ku droga, ku álkol, ku ti kumida falsu, i tudu algen ta fika kaladu, ka ta toma nun midida, signifika ke nhos, nhos sta tudu kondenadu. pa un distruison di un povu ki é povu kabuverdianu, ki é nhos mesmu ki sta la. Purki si éra na Mérka ki ami si N atxa un ovu di plástiku ki N kume, na N ta kume-l, N ta ba ospital, es ta ba tra-m el na ospital, kel el N ta ba miliona, es ta paga un montanha di dinheru, si e ka mata-m. Pamodi ten ki ba provadu pamodi kel ovu é un ovu di plástiku, é kel-la ki leba-m ospital, kel-la ki tene-m duenti. Moi, kel enpreza dja nunka más ka ta abri, pamodi ningen ka ta kunpra-l, pamodi ta sai na jornal, na tilivizon. I kual é papel di kumunikason susial en Kabu Verdi? É sô pa papia di pulítikus, di primeru-ministru, di prizidenti di repúblika, di vizita a jardin, di vizita kel inugurason di di kau di pátiu e festival, prizidenti di kanbra ta papia sobri. Quer dizer, nu tene un komunikason sosial ki é ka komunikason sosial, é komunikason di governantis. Komunikason sosial di Kabu Verdi é sigi diáspora. N sta sertu ou N sta eradu, djentis? Djentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Tilivizon di Kabu Verdi é nos. Jornal di Kabu Verdi é nos. Rádiu di Kabu Verdi é nos. É nos ki ta traze notísia ki na Kabu Verdi é proibidu di un jornalista analista. I nhos ki ta odja CV Diáspora, nhos nhos ta skrebe, nhos ta opina, purki nhos li nhos ten puder. Ami N ka sta li pa mi. Ami N sta li pamo nhos. Nhos nhos sta li pamodi mi. Nton anos é un só. Anos é un só Kabu Verdi. Valor sta na nhos. Purki óra ki es ta odja-nu, nos ta konpartilha live, ta pasa konhisimentu, ta pasa informason. es ta kumesa toma kuidadu. Purki si anos nu ka faze kel-li, si nu ka toma es midida li, si bu ka faze un papel komu un sidadon kabuverdianu, kenha ki sa ben faze-l? É xinês? Xinês sa ta bende kel produtu konstantimenti. Si é fransês, fransês ka sa liga, fransês ka ta kume kes kumida la. Nton, nunhun rasa ki ten kondisons na Kabu Verdi ki bai pa Kabu Verdi ka sa kume kes porkaria la. Nton, kuzê ki N kre fla nhos? Li é ka guvernu, li guvernu é nos tudu. Li na sibi di aspa, li é tribunal di povu. Li bo ki é juiz, bo ki é duvugadu. Kabuverdianu ka sabe ki el ten direitu di manifesta se opinion si algu ka sta dretu. Abo si abo bu ka ta trabadja, abo bu ka ten trabadju, abo bu ka ten nen puder di bu spresa pamodi bu ta punidu. Abo si bu ka ten trabadju, mo ku ta punidu. Ami kel-li ki N ka ta ntende. Ami si ami N ta sta na Merka. Imigrantis kabuverdianu Ami Edi, ten monti imigranti é froxu, un imigranti tristi, un imigranti sen futuru. E ten medu di papia, aí el ta vive na Merka. Kel é ma duedu ki kes ki sta dentu di Kabu Verdi. Abo ta vive na Merka, bu ten medu di papia. Ken ten medu é inperfeitu no amor. Ken ten medu ka ta alkansa felisidadi nen salvason. Bu ka konxe Deus, purki Deus é o amor. A verdadi nos libertará. Ago bo ta vive na França, bu ten medu di faze live ku mi pamodi algen na Cabo Verde. Abo na Portugal bu ten medu di ben papia pamodi na Cabo Verde. Gente, nton nhos ruma nhos maleta nhos ba Cabo Verde. É Cabo Verde ki sa ta pagau? Ken ki ta pagau bu reforma? Ken ki ta, na undi bu ta paga seguru? Na undi bu ta paga bu renda? Na undi bu ta trabadja? Na undi ki é bu cash ku bu ku bu xeki? Na undi? Na undi ki bu txek tudu fin di semana ou tudu mes ta kaiu? Abo bu ta vive na stranjeru, mas korporalmenti bu menti sta na Kabu Verdi. Kabuverdianu é un povu atrazadu. Basófogo atrazadu. Oh, Alex, N ka ta pode papia pamodi N ta poi en kauza. Poi en kauza di uma bolhas. Kual é kauza? Abo imigranti bu sa pensa na kauza, bo ta vota, abo bu ta ser presidenti da repúblika, abo bu ta vota pa kâmara munisipal, abo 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 i kuzê na Kabu Verdi, abo é un porkaria, imigranti é un porkaria di algen óra ki ba Kabu Verdi, e ba rebenta dinheru kume minininhas, bu ka ten un puder, alfândega ka ta sirbiu, nu ka tene avion pa nu sa ta viajanu, sima nu ta viajaba 3 bes pa semana pa Kabu Verdi, nu tene prubléma, ago nhos inda nhos ta fika ku rabu dentu di rabu. Ta skonde verdadi i ta fla-m, Ami N ta sta na Mérka. Bo ka ta sta na Mérka, bo ta sta na Kabu Verdi. Ami N ta sta na Europa, ami, ami N ten kel-li, N ten kel-la. Bo é porkaria di algen, purki bu ka ten kolhon di bu ser un kabuverdianu. Si abo ten kolhon di bu ser un kabuverdianu, bu ta papia verdadi pa ben di bu povu. Kel-li ki é tristeza di nos povu. N ta para pa li, gentis. N izalta un kuzinha pamodi N fala en spiritu. Kel é spiritu ki papia, é ka mi ki papia. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos konpartilha live. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Nhos konpartilha o másimu pusível. Sô pa pesoas ki ten kolhon pa konpartilha. Ken ki é kobardu. Ka bu konpartilha, pamodi abo bu ta vive na tristeza ti fin di bu vida. Bu ka ta liberta. Bu ben stranjeru, ma bu ka txiga stranjeru. Bu ta vive na Kabu Verdi djuntu ku algen, sima sa fla, bu ta mistura ku porku, bu ta kume farelu, bu ta torna porku. Nton é kila ki nhos ta fika. Ami N sta li ta difende ki IGEI divia kriaba un prugrama tilivizivu ki ta pasa semanalmenti, en vez di Show da Manhã. Show da Manhã sta bon, pamodi ta fala txeu sobri kultura, sobri koizas asin. Ma pa kria un prugrama ki kriansas ta pode odja. Mininus sa ta txupa drops, e ka sa ki drops ki es sa ta txupa. Mininus sa kume xwinga, e ka sa ki xwinga es sa kume. Mininus sa ta kume xukulati, e ka sa ki xukulati ki es sa kume. Mininus sa ta bebe sumu, ki sumus di monti tipus di sumu, e ka sa ki sumu ki es sa bebe. Mininus sa ta bebe leti, e ka sabe ki leti, di ki limari, di undi ki leti ben. Mininus sa ta kume arroz ku, ku, ku kes montis produtus, óleo, kes kuza ki es ta faze, bu ka sabe di undi ki kes produtu ta ben, di ki kategoria ki ta bai. Quer dizer, ninguém não faz nada, tudo ficam calados. Vocês todos ficam calados. Porquê? Qual é a solução? Porquê? Hã? Porquê? Gente, é preocupante. Ma, sima sta fla, si nhos ka toma midida ku nhos vida, é ka Alex sa ta ben tadja nhos pa ben poi nhos vive. Si abo bu ka kre muda, si abo bu ka kre muda bu vida, N ka ten nada faze. Mensaji dja N pasa. Deus abensua kada un di nos. Deus ta abensua kenha ki ta sta na verdadi. Kenha ka ta sta na verdadi, Akredita, sa ben móre un monti di algen, sa txuba di morti. I kes alimentason, kes produtu ki sta na Kabu Verdi la ki algen sa ta konsumi atoa. Ti na stranjeru sa produtus adubadus, kes tudu koza. Ma kel di Kabu Verdi é falsu. Mo ku ta kume aros falsu? Mo ku ta konvida-m bu almosu na bu kaza, N ta bai, ami un imigranti, N ta kume, N ta atxa, N ta kume aros di plástiku, N kapás di N móre. Ha? Nhos risponde-m. Djentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Nhos konpartilha es vídiu lu más pa bu ten direitu, abo é kabuverdianu, kel é más di ki vota. Nhos vota duranti tudu anu, nhos é Kabu Verdi, kuzê ki nhos é na Kabu Verdi? Mizéria omenta, dizenpregu omenta, saúdi piora, transporti piora. Kuantu más nhos vota, nhos vota nu ka sa ta odja, nhos sa vota, nu sa ta odja skola ta ba pa tras, ka sin? Nton, kel vídiu li, kes live ki N sa ta faze, é un live ki pode inda traze lus pa nos povu, pamodi ami é un mensajeru. Bu krê seta ô bu ka krê seta, kel-li é bu prubléma. Mi N sabe kuzê ki N sta ta tra di nha bóka, é pa ben di nha povu. Agóra, si abo bu krê pa bu família kontinua ta móre, pa bus amigu kontinua ta móre, bu fika kaladu, bu ten ki satisfaze governanti, óras ki es tradu di puder, ta entra otu. Dispôs ki ta fika ku duenti é nos ki ta fika ku nos duenti. Sô kenha ki ten se duenti na se kaza ki sabe dor ki es ta sufri. I dispôs anos nu ten más dor di ki kel algen dentu Kabu Verdi ki ses gentis duenti di kanser ô di u ki for dentu Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi tudu dinheru di medikamentu é nos ki ta manda di li. Ivakuason é nos ki ta faze di li. Abo responsabilidadi di saúdi di Kabu Verdi é imigranti. I Zé Luís se asosiason sta faze bon trabadju axu ki é para. Ma kel-la é ka kiston, ka nu entra na kel kiston la, purki ami dja N odja mórti sen tadju, sen travon. Nhos para, nhos ta odja kuzê ki N fla nhos. Pa mi, N ta odja futuru. Ten algen ta fla, Uau, Alex ta papia. É ka, é ka mi ki papia, nau. Ami dja N odja futuru. Dja N odja futuru di nos família i di nos povu. Ami N sta priparadu pa un kalker notísia ki ben. Na nos kumunidadi algen dja móre. Móre kel nati nati dogi dogi. N fika spantadu pamodi móre, ma dispôs omésmu ténpu N fla, nah, e N sabe kuzê ki mata-l. Tudu nos sa ta ben móre, algen sa ben móre un tras di otu, ku tudu autoridadi ki N sa papia ku nhos. N sabe kuzê ki sa pasa. Mi N sabe kuzê ki sa pasa. Agora, Agora ku móre ku N da kónta, ku móre ku ka ten pa tras. Nu ta ben odja. Si nu ka labanta pa nu luta pa nos vida, kenha ki sta luta pa nos vida? Si nu ka labanta pa nu difende nos kaza, kenha ki sta difende nos kaza? Nhos atxa pamodi é Biden ki sta ta ba difende nos kaza? Ô nhos atxa pamodi Zé Maria Neves sta ba difende nos kaza? Ô nhos atxa pamodi é Macron ki sta difende nos kaza? No way! They don't have a time for us. They don't have a time to thinking for us. You know? We need to fighting for our rights. for our family, for our house. We need to stand to fight for to make better and better for our community. This is why I'm here working with you guys. I'm not stupid. I'm not, it's not, kel-li ka ben sô pa nha kabésa, nau. É spiritual. Má si abo bu ka ta vive spiritu, bu ka ta ntende-l. N ta dizeja nhos tudu mutu boa noiti, boa tardi, N kontinua nha trabadju ku N sta na el. Un beju pa kada un di nhos, ki Deus ta reina sobri nhos. Thank you, thank you. Nhos konpartilha es live li.